amchaini chukya nukhungni lukurokno birmano kwlai tongma jora, biyalo kwlai tongma jora, mwkhango mwnwi rwmung tubunani chaitokmung Wakinagar Burjuknogo ADC achukthaini MDC Runiel Debbarmani. Wakinagar Burjuknogar ADC achukthai bising khopjaknai juda juda kami amchairogo lukurok chukya wngwi tongma jora, biyalo kwlai tongma jora, lukurokni ganao thangwi thangwi bachamani koktwma. Birmano kwlai tongkha hwnkhe, biyalo kwlai tongkha hwnkhe, kisaswk chubamung ri phano borokni mwkhango mwnwimung tubunani chaitokmung. Amchaini lukurok birmano kwlai tongmani koktwma mankha hwnkhe, nogo achugwi tongya. Je mansak baithangni yak phologwi chubamungni mari yapharmani koktwma kasai phaiphirokha chini koktwmao. Koktwma Sipai ADC village bisingo khopjaknai Shankar Senapati kamini bukhuk Mohini Debbarmani. Cherai phangsini simino bukhuk Mohini Debbarmano bini mapha yakarwi kwlang thangkha. Tabuk Mohini Debbarma bini kaka tei bini kaki songbai tongwi tongjajamani. Phiyaba thangnai tal kwbangma romwino belaino sak hamya wngwi thongaro kwlaijak. Yang bini kaka tei kaki songbo bini sak hamyano nugwi GB sak nainogo twlangwi wngya phano hati barsa hai sak nairina bagwi twlangwi toni phano sak nainairok romwi manliya bini tamo bemar tong. Sak nainairok bono saklaikha phataro thangwi sak naijakna bagwi. Phiyaba mapha kwrwi Mohini Debbarma rang puisa chukya wngma bai phatar hasteo sak naijakna bagwi thangwi manjajaliya. O koktwmano manwino a salo Wakinagar Burjuknogar ADC achukthaini MDC Runiel Debbarma thangwi sogwikha bukhuk Mohini Debbarmani nukhungo. Mohini Debbarmano je mansak baithangni rang bai chubamani yagulo phatar hasteo thangwi sak naijakna bagwibo chubanani kok riwi kabukha MDC Runiel Debbarma. Yang bukhuk Mohini Debbarmano naikol toninai bini kaki birmano kwlai tongmani, biyalo kwlai tongmani koknobo mokolni muktwi khiklaiwi sukrubwi sai khwnarikha Koktwma Express no. Phaidi nainai leno Shankar Senapati kamini simi chini koktwma thumwi rohornai Rahul Debbarmani rohorjak koktwma. Bini sori chaya wng tongo. Thanai man rogo, thanai mas rogo GB o 6 din tongwi hikha. Hwnkhe doctor naijakmani kunu report rok kunu tikhlai maya tamo wngkha, hwnkhe doctor rok bono sapo phataro tlang thani, further treatment ni bagwi. Hwnkhe bini mung wngkha Mohini Debbarma. Bini mapha, buma bupha bo kwrwi, hwnkhe bo bini kaki songbai tongo, bini kaki songbai, hwnkhe omono sini tini o sini Sipai bisini sini leader rok, sini TWF ni president bo tongo, borom gwnangjwk Sagorika Debbarma, tei sini TWF ni leaders tongo, YTF ni Bamatia ni president tongo, Bikash Debbarma. Borok saklaimani bagwi tini o sarik jorao phai bono naiphaikha, tei doctor rok naijakna bagwi kisa misa chuba phaikha. Tai bini je phainai salo phataro thana bagwi treatment ni bagwi chwng ADC hapangni hoite jeswk mansak sahajyo khainai hinwi bono kok ri kwlangkha. Hambai. Bini bemar rok tamo bemar? Omono rom maya, doctor rok bo rom maya hwnkhe, kun saimaya tamo borok phataro thangwi treatment khaikhe se saimanglak. Tobo tai kisa kok saka, Apollo Hospital jehetu tabuk Kherengbar bai link wngjak, oro bai se phunugwi naithung hwnwi bono saka. Borok phunugwi nai koyekdin bisingo. O, nini tamo kwlai o bukhukjwk? Bo to ani dara ni bwsajwk no kwlai o, bai bini to buma bo kwrwi kha, bupha bo kwrwi. Hwnkhe ang no twi khe to tongkha bono. Hwnkhe twi phano eko doctor rok bo twlangkha chwng GB o. Hwnkhe GB twlangma pore kuno aro wngkha report maya ta. Borok baire twlangdi oro chwng kaham khe treatment khai maya hinwi sao. Hwnkhe doctor bo swngkha, twlangwi mano hinwi, hwnkhe to phano sakha ang, chwngbo aswk chukya. Doctor rokno bo sawi, doctor rok bono khairokjakha. Tangbo buma bupha se kwrwi nwngno kosto khai tongo. Hwnkhe ang ya tini ang no tongo sir. Hwnkhe no twlangma hwna phuru ano sahordi. Twlangna phuru ni doctor bo sakha. Bono. Hwnkhe bo phano norok bithi charwi tondi hinwi bithi rok rohorkha borok. Hwnkhe abo bai chwngbo tonkha. Hwnkhe ton phano hamya. Hwnkhe bono tam khainani atwi hai ta. Sal bwswk romwi bini sak hamya wngjak? 3 mas to wngwi tongkha, tak sukra tei o mas bai. Hwnkhe kebo lukurokni thani chubachu rok? Chubachu to iko Ma tongma eko chwng bo saya bo ta, chini jototuk pare hinwi chwng chesta khai tongkha. Tini bwskango chini MDC wngwi bwskango yak pholok rwma bai bini bwkhak twi khe nwng tamo? Amtwi khai rikhai to chwng bo kaham no. Nei bwkhao wngwi tongkha tei ko hamjakmani wngkha ta bo. Boni chubama bai lukuni chubama bai phano hamkha hwnkhe chwngbo hamjakgano amtwi hai khe. Hwnkhe bwskango teibo lukurok kebo chubanai tongkha khe yak pholok rikha khe nongni o bukhukjwkno phatar haste twlangwi doctor no sak narinani hai da? Amtwi hinwi tongma ta. Nini mung khe? Ani mung khe Binota. Nong o parani bumung? Lemusora Songkor Senapati para. Hwnkhe nini o chwraini bumung khe rugini? Omo khe Mohini Debbarma.